háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam hás dile duwa. Aijja 23 tarík, 6 mac, 2026. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor, ar kessú añárár freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armylla duar aros, ar kessú Bangladec muhajor kemor babote hóbor hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre maramari ódde iínor babote hoiyúm. Etará zennán Copru town asé, Copru townore zendilla gorí Mog bagi ókkole dóijje, hálote dahá zadde edórat Mog bagi ókkole lei félaibóu Copru townore. Endilla gorí kiyólla hoór héen hoilé, onorá kessú Arkanor midiya ókkol sailé, Bormár hóbor ókkol sailé buzí faribá, Bormá hoçé zar goddé yían Copru townottú dahá zar. Copru townor mazé zinnín añárar Ruáingga ókkol asé, ar héndilla oinno oinno zat ókkol asé, Ruáingga zattín baade argín beggílin de asé kemot bóri félaiyé. Zinnín Mog ókkol asé, Mog ókkolore bec issá Butidong townor mazé loi ainné, ar héndilla zedún oinno oinno zat ókkol asé, aró tinnúa sairgúa zat Copru townor mazé asé, iín beggúnoré tará edduror mazé besára betor gorí félaiyé. Aró thaime thaime Mog bagi ókkol zaiyóre tuáñra nizoré nize sóoilló, añáráttu beci larái gorá foribóu, en hoiyóre tará buzár pablik ókkoloré. Duniyair mazé zedún zat asé, hás gorí Arkanor mazé zedún zat ókkol asé, iín fottí uggúa zatittí lidar asé. Fottí uggúa zatottún báfoiya asé. Fottí uggúa zatottún maroiya asé, moroiya asé. Yían onorá zano né? Ó Arkanor bacinda ókkol, Arkanor mazé añctouwá zat añára así dé. Añctouwá zat ín fottí uggúa zatottún matoiya, maroiya, tuoiya, endilla asé dé hoó faro nái? Añára Ruáinggattú nái. Añctouwár mazé háñttottú asé, añára Ruáinggattú nái. Aziya endilla gorí kiyólla hotá hoóir onorá buzí faribá, ó Ruáingga zati ókkol, beci afsús lagedde. Ó faáror mazé táki de hodún Murung, lenda funda táki de hodún Murung. Murunge óddon, yá taráttu lidar neile de, insáf tuadde. Murunge insáf tuadde duniyar hañsóttun. Mogor zoriya añára besára ói giyói. Bormár hókumot loi Mog loi marer, añára besára ói zargói. Añárar uore fuziyan morer, añárar uore tará hámla gorer héen hoi. Lidar ókkol matedde kiyór? Murungor. Sammattú asé, Murungottú asé, Hinduttú asé, Borgottú asé, Mogottúno asé, Cíngottuno asé. Fottí uggúa zatottú zodi ki lidar, tará fottí uggúa zator lidar ókkole tará zatolla baba sinta goredde hétalla, aziya foijjonto tará Arkanor bútore duk fai cúk fai thiki táki faijje dé. Añára Ruáingga kiyá ki goillé koumoré besi di félai faijjum? Ki goillé koumoré fana gorí di félai faijjum? Muçe e sintat hétara. Arkanor mazé yala zennín e Copru townor mazé endilla Hindu asé, Murung asé, Sammo asé, Borgoyó asé. Etarár zennín lidar ókkol, zimmadar ókkol asé, itará ziínor gúnoré híine ekkán zagar mazé lizaiyóre endilla bañcá bañdí der, terfalor bañcá, zendilla kemot dol gorí, tará cúcur gorí bañcá ókkol bañdí, Sammár gua Samma, Mogor gua Mog de liyainné, Hindúr gua Hindú, Borgor gua Borgua, endilla rakí der. Zennín añára Ruáingga asé Copru townor mazé, ó Ruáinggar beiman ókkol, Ruáinggar beiman lidar ókkol, Tuáñrar hók noó néki? Zeñnnín Copru Tounor mazé Ruáingga besára ói giyé goi, tarálla tuáñra ehó zuban kiyá nodór? Tuáñra hítarallá honókkané sára ká gorí nodór? Hom az kom Mogoré hoó, tuáñrar baf ókkoloré hoó. Mongdu asé, Butidong asé, Ratidong asé, Cokto asé, Coktor mazé de maramari solér. Mamra asé, héndilla Kunajong asé. Ze zagar mazé larái nosolér, hé zagar mazé óre lizai roigói na tuáñra? Tuáñra koumor zimmadari gorór héen konnóni? Kiyólla goródde? NGO loi thiañ hamabólla? Arkanor hálot sailé, kessú kessú hálot sailé kúci lage dé. Hodún hodún Samma, Murung, tarár lidar ókkol neeli, héndilla tarár pablik ókkol loi loi, dheil zagat lizai, héndilla hámela nogoríbo dé, héndilla zaga, síra zagat lizai, bañcá bañdí der hoódde. Hó, añárar lidar hoçé héen konnóni Arkanor bútottu añárar maa bóin ende, baf bái ende? Añárar lidar ókkol añárálla matoiyé ná dé néki duniyar mazé héen konnóni? Tuáñrar hanor mazé abar sín noza? Tuáñrar hanor mazé abar sín noza? Tuáñra soké hín nodekó, oinno oinno zati ókkolé bañcá bañdí dedde, koumor sefti dedde, koumolla háiddo zuhar gorédde, oinno decóre rikuwes gorédde, hín tuáñra nodekó? Mure tuáñra koumor bútore zenín sóiya ham goróiya asé, hín loi etek goróiya néki? Mure duniyattú hórat magoiya néki tuáñra? Ó lidar ól, tuáñrálla beci assús lage. Alle tuáñrar ká musolmanor feçot diyé, tuáñrar ká Ruáingar feçot di biya baiyé, yián bafom de. Ki cúndor hotá. Ekkán decór mazé boóut dóronor larái óibo, boóut dhoilla mosola óibo. Óile ze zatir gá hé zatir zimmadar táka foribó. Hodún Hindu, Sulhati óde Hindu, etarár lidar ódde nela Hindu ókkolóre kemp bañdí dibóle cúndor gorí raikké, yar duniyar hañsé aros gorér, hítara endilla lidar ókkol meli oinno oinno zagattú háiddo ókkol aníyori taráre der. Becar hom zettáran faréri. Ó koumor lidar hoóde héndilla. Nize nahái, koumoré hába de, nize fuñzagar loi koumor fatol gorí dede koumoré, yiánor hoóde lidar. Añárar lidar de híyan no. Ó ekkaná elóm foillé tabbe goríbo, koumoré zulúm goráibo, Mog bagir dalal, militarir dalal kúalaibo, mote iín. Arkanor hóbor beci nazuk, beci fedara. Héndilla Mongdu toónottú cúru gorí. Fottí ekkán toónor mazé militarir peleng ókkol, helikaptar ókkol urer buli hoór. Giyói de hailiya yó, héndilla militarir ekkada peleng zennán bom mara de asé, yián Mongdur uttor saide zennán Boli Bazar asé, Boli Bazar foijjonto gil hénkor. Hás gorí Mongdu toónor mazé zenní Ruáingga ókkol gorib gonda asé, etará beci dhoror mazé asé. Zendilla giyói de bosór endilla thaimor mazé yó Boli Bazaror mazé uggúa bom maijjíl. Eçé beci pablik luksan óil, ar tará bom híba maijjíl de ziyól hánar mazé. Héçe tará gañrat banaiyé Moge. Dhairekli Boli Bazaror gañrator mazé maijjíl de. Yá yó honó héndilla óibo né hénkoi, añárar pablik ókkole beci dhorar, zenín gorib gonda pablik asé, hétara dhorar de honó. Elómdar, tabbe, héndilla Mog bagir dalal ókkol, Mog bagit góille de héndilla fuain ókkol, ítara no dhora. Zetúnot moille moribó, taráttu beci mojjut ói giyói ítara. Ítara moráre no dhora. Jahannamot zale zaibo de, toó Mogor Allah dhakibó. Zenín Arkanor bútore elómdar asé hétara. Toi hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone dua goríba, Arkanor bútore zenín mozlum Ruáingga asé, iínolla. Aijja muthé Mongdut buli no, ar Butidong, Ratidong, ene fottí ekkán toónor mazé helikaptar ókkol, peleng ókkol, endilla dinor mazé duibar, tinbar urat asé. Hottúnor mazé hoçé maribó yían honíkka hoi no fare. Aró héndilla thaime thaime Mog bagi ókkol zaiyóre, fara fara zaiyóre hotá uán hoó. Tuáñra bec manúic dola no óiyo, rasta boçe no boiccó, mosódor mazé nuáz foitto no zaiyó, rati biyale no neilló, rati biyale de hoggúa hotá neili no fare, rati biyale zedún Mog bagi ókkole zaga ókkol kobza goijjé, iínor mazé házinna háttattú binna hátta baze foijjonto karfi diya. Karfi diyé de, yíantu lattámma karfi solodde, 4 mac, 4 macottú beci ór. Lattámma karfi diya. Toi manúic niyala gole gorí no farer. Ar tará aiyóre héddur militari maijjé goile ze ziyót asé, iyón mori zaibói de. Etolla buli Arkánor bútottu furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ekzonoré duar aros goijjé, onorá fottí ekzone dua goríba. Acá gorí de onorá Arkánor hálotor babote buzí faijjó. Tóile zennó añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkánor zobinor mazé añárar Ruáinggar hókolla buli hoiyóre ham gorér, etará ham gorér né nogorér, zenní niki ehónor mazé iyóttu 2 háftar bútore Butidongor, Ratidongor, Mongdur tounor kessú manúic 2000 hañsahañsi Bangladecór mazé sára roibolla noiya gorí faraiyé. Iín loiyóre tuáñra zetará koumor ducmon ókkol asó, tuáñra noiya manúic iín loi zugazug gorí soó. Añárar ARSAr báiyain de ki Arkánor zobinor mazé koumor hókolla ham gorér, koumolla faida gorér náki nogorér, ze manúiccún Arkanottún Bangladecór hékule noiya refuji ói faraiyé, iínottú fusár goillé tuáñra sáf sáf gorí buzí faribá. Alhamdulillah, kessú báiyaindór hotá loiyóre añára bicí cúndor gorí buzí fari, tarár mukkór zuban onorá nofúnaiyum, fúnai nofarír. Arkánor bútore añárar ARSAr báiyaindór kobzat dóil héen hoódde Arkan hoóde yían. Dec hoóde yíanor kobza gorí leféla noforé. Mogór dóil gorí dec leféla yían goillé héndilla kuñr mora mora fán morat táibo noní. Etolla añáráttu mora nofor fán. Moribá, moriyúm de ham híyan nogoijjúm. Añárar bútore bútore ziyán kamiyabi gorá foré yían gorír. Ze manúiccún Butidongottún endilla gór besára gorí félai de, yíantu aññí 2-3 din ageyó onoráre hoóilam, hodún copruttún mok ókkol aníyoré Butidongor mazé gólai diyoré manúic hodún de asé besára gorí félaiyé, tuáñra soké háne zikká dekó híkka zogói hén hoiyóre. Yá manúic hín áñçar laine áñçi áñçiyoré héndilla soké háne zikká deké, hátár soké háne hoikká deké de, fosímikká deké diri Bangladec. Áñçi áñçi faáre faáre aiyér de héçe añárar mujahéd ókkolé tarár lot fai, taráre háñçar laine modot gorí hána fani hábai, bodhar foijjonto foóñsai diyé de endilla manúicor hóbor añára faiyí. Yián onorá modot nobuzó néki? Zodi ke tuáñráttu saá forer héen hoilé, ze tará 2 háftar bútore noiya 2000 hañsahañsi Ruáingga ókkol Bangladecór mazé foóñiccé goi, etaráttu fusár gorí faribá, Arkanor hálot hondilla soledde, ARSAr báiyaindór hálot hondilla soledde. Alhamdulillah, añárar zennó freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé asé, etará Arkan hámaka loibó. Deri ódde, deri noóito, añárar koume fétna gorár zoriya deri ódde. Añára saá de, añárar zennín koumor ducmon ókkol asé, etará saá de, muthé zetará koumor sóiyi ham goróiya asé, etaráre fúrai felon. Ze honó súrotoré tarár dóngco gorí don, tarár fikír óilde yián. Hétolla añárar ARSAr báiyainde hodhíkkar mosiyot sóolibó. Ki Ruáingar mosiyottú basibó? Ruáingar ducmon ókkolé taráre tuar maribólla, dóribolla, dóri dibolla. Moge tuar taráre maribólla, dóribolla, fúrai félabolla. Bormar hókumote tuar taráre mari félabolla, fúrai félabolla. Toi etará hontú basito, hoçé goittó? Zodi ke honó ek faiththa óito buli, etodin nolaito tará to dec loite, etodin lage néki dec loite, etodin 9 bosór lage néki? Mogóttu de nolage noní. Hodún kiáñra tuwaiya mog, gú kiáñra tuwaiya mog, etará to don dec loite hétodin nolage. Añárattú nolaito, muthé tuáñra 3 mac thaim di, yar age age bídiyor mazé aññí hoitám onoráre. 3 mac thaim diyum. Zenne Ruáingar ducmon ókkolé añárar ARSAr báiyaindólla ducmoni gorér, tuáñra 3 mac muthé ARSAr loi lagi notáko sai. Ar Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáinga pablik ókkol asó, tuáñra 3 mac muthé háiddo ókkol Mog bagiré nobeccó sai. Arkanottún otometik Mog bagi hoóde zat híba dága foribó. Pablik óddo uñth tái faribó de, zennín orijinal Arkani asé. Arkanor mazé Mog ó asé agilóti. Híba zennú ehón báca Mog asé, híba noó deriya. Orijinal Mokkún baade ar beggín Arkanottú zagói foribóu. Zodiké añár Ruáingga zatiye Bangladecór muhajor keémottún Mogoré modot nogoillé, héndilla Ruáinggar háñtiyar dóijja dhahañth ókkolé zodiké Ruáinggar tonzim ARSA asé dé híbaré zulúm nogoillé, dóri nodilé. Añárattú deri nolabó Arkanoré loité. Tuáñra noóile 3 mac soó muthé héndilla aññí hoóidde hé mozin. Keéngorí saitó hoiyúm, keémor mazé zendilla gorí sur ókkol gorér, beggún dahá zadde ar suror fuain bóle. Eçé yóntu 2-3 dinor bútore homot 10 zonor uore sur ókkol dóri dhéla der. Eçé hítar background saái zailé híta ar suror fuain. Hítara hoóde añára ki háiyum? Sur nogoillé añára hoóde ar suror gólilam, ar surottú training loiyí, ya ar suror mazé honókkata faida nofair, hítara WR Códori gorér, añáráre kessú nodé. Toi añára yala dhahañthi gorón, sur gorón, kidnap gorón bade ar honó zou nái. Buzí faron né bazi ól? Ó Ruáingga zati ókkol, buzí faron né? Tuáñra talac gorí soó, zennín sur dhahañth ókkol dórer, kidnapper ókkol dórer, keémor mazé, iín beggín ar suror fuain. Yar age uggúa ARA r fola failam, óde sur goijjé, hóde añáre hóde age 5000 tiya dóri beton dito, yala hóde ya beton nodé. Añára góttu yó niyala diyé, ARA r gorí héen koi, ya hóde añára sur gorí dé. Mosódor betiri, manúcor góror gesor tanki asé dé, gesor tom híba, solar, wayar, dhoilla bodhoilla jinís ókkol sur gorá cúru goijjé, ya ítara. Ar ki goríbo? Tuáñra kidnap goráre 3 mac bon goró, sur gorá 3 mac bon goró, dhahañthi gorá 3 mac bon goró, kúni gorá 3 mac bon goró, tuáñra Mog bagiré háiddo diya 3 mac bon goró, baade zai faribá. Aññí hoóidde hotágin zodi ke endilla gorí, añárar uggúa lidare hoitó. Lidar híbaré furá koume matár uore rakító, meçittó noóitto. Añárar Ruáingga lidar ókkole híin nosá. Añárar zennúa sóiyi ham goijjíl dé lidar Abu Ammar Jununi asé, ehón Bangladecór ziyólor mazé. Manúic híbaye nize yó goijjé, goráre yó cíka diyé, ki goillé hók loi faribó dé hoiyé, ki gorí dec luwa foré dé iín ó zana diyé, mara cíkaiyé ar mora cíkaiyé. Manúic híbar fisáli 100or uore Ruáingga lidar asé muthé. Manúic híbaré niyalat nodibólla. Ekkaná gorí híyogguar kessán hóñc ói aité híyogguaré sip mari de féle. Dekó to tuáñra, yíantu añárar lidar ókkole ki goijjé? Abu Ammaroré bóle ICC tulédde bóle, ICJ tulédde bóle. Hoçé giyé Doisor fuain ókkol? Ó Doisor fuain ókkol, tuáñra Abu Ammaroré ICC tulibálla hoiyé, tuáñrar bafor lidaite hoiyóla. Tuáñra ki ICC, ICJ muthé tuáñrar bafor dinar sommotti buli raijjó néki? Hénde manúic uggúare ICC tuló hoilám tulílo. Biyakkol koum ókkol, ó biyakkolor fuain biyakkol ól. Lidar gorór din hoóidde tuáñrare. Ze tará háñttu añcthuwa organization miliyóre tuáñra Fortified Rights ore ICC mazé tulíbolla, Ruáingga lidar zeno Abu Ammar Jununi asé, íbaré aros goró baiyó. Hó, tuáñrar Fortified Rights hoçé giyói, tuáñrar ICC, ICJ hoçé giyé goi, tuáñrar mar dhuror bútore goilló néki? Tuáñrare yián híaye hoilám. Ó tuáñra gar keñcór dúa lari nofaribá, mogor añárar diloré tuáñra hóraf gorí di faribá de. Añárar diloré tuáñra hóraf gorí félaiyó. Lidar ókkol tuáñra muk kúli kúli hoiyó. Ó thúnkin fúnkin tuáñra hoiyó. Zeno Cuemong asé, híte nize baziyé hoiyé. ICC tulódde. Hár zoriya dec báinge de, tuáñrar zoriya dec báinge de. Zene lidar gorór tuáñrar zoriya báinge de dec. Tuáñra Arkanottú baáre kiyólla giyó? Tuáñrar bafor dina dec, tuáñra thaigola di diri beródde. Tuáñra yián bafor dina dec néki? Tuáñra baár decót ki? Tuáñra Ruáingga óile, Ruáingga nam doór né tuáñra? Koumolla ham gorédde híinoré deí nofaribá. Ze koumoré azazi tuar, taré dóngco gorí félaibolla, taré duniyar muúntu kalar goríbolla soódde nofaribá. Tuáñra Háñtto organization-e abas diyé dé ICC mazé añárar Abu Ammar sáfore tulíbolla háñtto organization-or mazé manúic hozon óibo? 100 100 manúic dóille oddón 700 manúic. Ki duniyai no, ó bolot gurubol, tuáñra lidar ókkolor óite añár Ruáingga murubbi bái boináin zedún asé beggúnoré hoóidde, uggúa maincóre ki 700 maincé hotá hoibó dé yián dóribo duniyaiye, náki 1 lak maincé hoibó dé yián dóribo? Héen hoilé insáf mozin zailé 1 lake hoibó dé yián dóra foribó yá. Toi étara ana forty-five asé, Abu Ammarre ICC tulíbolla 700 maincé hoiyé hoi faribó? Hédin ekku fúañti ekku mottor mazé Ruáingga 11wán 12wán kempottún manúic neeliyóre abas diyóre hoiyé dé forty-five rice koros hoiyóre lal bákkaça di, hétara hoiyé dé híin misá hotá, Abu Ammar Jununi hoó dé híba añárar Ruáingga lidar. Héngori duniyar hañsé abas tuillé noni. Toi yá tuáñra cuñçi hoçé giyói, tuáñra cuñçi mazé candhal meça dó na. Biyakkolor fuain biyadofor fuain biyadof ól. Allaye ze honókiyóre sáf zagat rakíto saár héen goillé honókiye duniyar takot loiyóre manúic íbaré búl felai nofaribó. Allaye zodi ki manúic uggúare kalar goittó saár héen goillé manúic íbaré rait honókiye gorí nofaribó. Acá gorí dé eddúror mazé buzí faijjó, onoráre aññí ki buzáito laiggí dé yían. Aijjar bídiyo aññí eddúrot fúrai diyum. Hás gorí furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onorá fottí ekzonoré añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armylla duar aros goijjóm. Arkanor bútore tará boóut dhoilla dhoilla ham ókkol gorér, aijjó hoói fari dé héddúr noó, dui ek dinor bútore kiliyar bábe hoói diyum onoráre, tarár hamot bicí duadir mazé asé, tarár torfóttu onorá furá Ruáingga zatir hañsé duar aros. Acá gorí onorá fottí ekzone dua goríba. Aijjar bídiyo aññí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onorár beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.